Kardom donmarli atum. Lasi lahelo nelihin pen puthot social media chatai along vangthulo. Lasi labangso social media chatai along nelihin pen kevang pon nangkok abang ke lahelo, je ilitum kachingki kachethan abang akenangsot ahokpet alam abang je kopi apotsi pini arni an sitame labangso ruling party atum je ilitum along kopi apotsi ethe thini alam nangkechepatu pon dokoklo. Lalo. Lasi nangkechepatu pon dokok kopi apotlo pulote lahenlo alamthe abang ke je ilitum chingki chethan pon nang. Lasi alanglitum Team Karbi Anglong mate Council abitung pen amatsi alanglitum abang ke program pini arni an tame kebi along pen along, along pen along penang an dolo. A constituency tin, a constituency tin lo, lapen a LAC tin lo, non kebi damde athai avelo. Sitame labangso along ilitum kematha do nangji abang ke lalo, bi nangne lapen bi heno alanglitum nangbidet, laso aphan le ilitum kepudam nangji kali. Sitame ilitum klardak lapen vaidak pen ilitum kematha do nangji abang ke lalo, along tin a program kebi amei meeting kebi alongsi slogan kopi apotsi "No Autonomous State, no rest, Hemprek longle tik netum sangse", laso abang alanglitum pi apot slogan hang pon haihedetlo. La ilitum manghu meme. Lapen article alamthe aputhak apot hala 244A article di kosonsi laso abang implement ji ma. Lahai alamthe aputhak apot ke elong bak ta vaidak pen mane kethan pon ave lapen Autonomous Council ajakong Sixth Schedule aron ateng pen kosonsi kechari pon thekji ma. Halaso alamthe aputhak, lahai alamthe aputhak apot keklang pon ave. Te inut bak klardak alam karjudun long mate ining nangpalut chok lapuson akethan dolo ma, inut bak arjudun long ma. Lasi nelihin pen kematha ateng pulo tangte lake madu sitame arjudun longle ma pu. Lasi lalo langdam pulo tangte lasi alanglitum ko-an ma program kebi, ko-an ma amei meeting kebi, ko-an ma alanglitum constituency tin mate LAC tin along lapuson amei kebi along pusitame alanglitum a slogan ilitum pen akaprek. Lasi labangso along pulo tangte ilitum langdam mang, non abang ke alanglitum a slogan ke kopilo, "Bharat Mata Ki Jai" la anchotji. Bharat Mata Ki Jai. Lale ilitum aphan slogan akenangsot kali. La pulo tangte Bongo Sena lapen Bihar Sena angtan pen kevang atumsi alanglitum aphan use detsi pini Hemprek longle tik netum sangse, "No Autonomous State, no rest." Hala abang ke kepahangji aphan pahaihedetlo, pangtonkoklo. Lasi neli kepudamji pu abang ke ilitum along a difference abang dopik. Lasi Bharat Mata Ki Jai pule ilitum along akenangsot kali, slogan abang sitame. Lasi nelihin pen kepudamji pu abang ke lalo, ajat le punon pusitame non labangso apor ahut kopi apotsi pini arni an pusitame alanglitum Hemprek alam ningje klarsap pon haihedetlo lapen kedamtang apor alanglitum ko-an ma rat aphan kethan abang ke pini arni an abang ke Hemprek alam ke kepachobailo pusi ilitum mathadam nangkokji. Pen Autonomous State alam aputhak apot lapen Article 244A ke labang ke alanglitum lake kepachobailo, labang ke ilitum matha nangkokpo. Lasi non abang ke ilitum kemathadam nangji kopilo matha kirla nangkokpo. Ajat le punon alanglitum aphan non kemathadam nangji abang ke lahenlo. Ko-an ma alanglitum kedamtang apor MP atum pen kachechak, MLA atum pen kachechak, EM council abitung atum pen Hemprek alamthe ke kaita tame dolo, netum ta a issue ke ponbomlo, chesong ponbomlo pusi alanglitum kaiketa chepubom. La India along pen minister atum kevang Rajnath Singh pen danglok kedamtang apor Narendra Modi alang sitame kevang pen danglok, India Prime Minister kevang ahut sitame, lahai sitame alam ilitum thekpon longlo. Lasi lahai pen ilitum pini arni an abang ke klardaklo pu kalisi, alanglitum pini arni an abang ke kopilo keklemthu abang ke council ajakong abangsi aron re pen ako ajakong chepavir thu-et. Sixth Schedule ajakong anta chepavirlap. Lake chepavir-et pu abangke alangtum methang pen kachethan ke chethan thedet tahai. Netum ke council ajakong anta chepangbo thu-etlo jo puke rat aphan chethan thelo. Sitame hala kethekdun long ateng alangtum keklem kedam amoson, halaso ateng pen langdam pulo tangte alanglitum abangke council ajakong abangke avepinlo pusi dak thekdam longloklo. Si council ajakong avepinlo pu adim abangke lahenlo, je non tumi tumi dik hetlang solar project aphan sitame alanglitum longle kepekji aphan pini arni an sitame ingtontelang. Labang ta ingtontelang. Kaprek kaprek avarsai kacho-enji aphansi pini arni anta mathabomlang. Lalo pulo tangte council ajakong si kavelo. Mane Karbi Anglong arat di, nihang nijang a-Karbi Anglong arat atum aphan tangka poisa pador un-edetlo ma? Alam abangke te council ajakong pen use i un-edetlo ma, Sixth Schedule ajakong pen klempon un-edetlo ma? Lalo alam abangke. Lasi ajat abidi pen sitame solar project aphan sitame akam klemvekji pu alanglitum lata pini arni anta ingtonte. Lasi keme-olo ma, kechok-olo ma lake nanglitum rat atum le munthinon. Laso dunthu ako dothulang, non biogas di, Adani Ambani aphan longle kepekji biogas. Si labangso biogas katikiji aphan sitame longle lata chetokdetlo. Di, agreement sign detlo. Tangte lahai alongle kejor kadokave ke lake ilitum Karbi Anglong alongle kejor ke te lake me-olo ma, te Sixth Schedule ajakong lo ma lake? Di, ilitum munthi dam nangji. Lasi non lapuson athaksi ilitum methang alongle chejor nangset an development kachevanji aphan anta. Te labang ke kopi koson a-development lo? Pen council ajakong pini arni an avedetlo ma pu kipudam adim abang ke lalo je ilitum ladak tribal akhei atum aphan, ilitum Karbi akhei atum aphan labangso Sixth Schedule ajakong aron ateng pen je council abitung atum pini arni an voreng avarsai pi un-edetlo ma? Te labangso solar project vang pensi ladaksi ilitum sitame voreng avarsai longdunpo pusi alanglitum chipulo. Lapen hala biogas jitu labangso katikiji hindi laso company ladak nangkebi along sitame ladak ta penang an riso ejang atum kadokave ke develop po, ladak sitame voreng avarsai longdunpo pusi alanglitum chipulo. Tangte labangso abang ke lease pensi kipi, mate lake patta, lease kipi mane patta kipilo. Lease pen mane patta pidet khangjanglo lake. Mo lake kache-endunji aphan sungkrungji donmarli atum. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abang ke lahenlo, ajat le punon pusitame council abitung amethang atum ajakong abang kechepave binonglo, labang ke theklorlo. Council pen pini arni an voreng avarsai itum aphan nangpi un-e, council pen development ilitum aphan nangpi un-e, pini arni an ilitum aphan akejoi pen voreng avarsai pini council pen nangpipon un-e pulote ilitum emethang a-council donaklo donmarli atum. Lake ilitum chetherak meme khangjanglo. Si labangso council ke ilitum pudam pulo tangte labang ke bang keche kebe aso atum di ilitum emethang lake Sixth Schedule aron pen tribal aso atum je ilitum a-council kalidetlo lake. Bang ho Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang, Uttar Pradesh pen kevang, nani Gujarat pen kevang atum a-council penaklo lake. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abang ke lalo, pini arni an pusitame alanglitum labangso council abitung pen give and take policy keklem abang seta chedondunde. Give and take di alam abang ke, give and take. Te langdamang lata kopi apotlo pini arni an neli ahin pen ta chedondunde pen labang ke Karbi Anglong arat ilitum nihang nijang pen sitame ilitum labang mathadun pame nangji pu adim abang ke lalo. Give and take ji laso akam along abang ke pini arni an kopilo nangkeman ke Karbi Anglong nihang nijang along do-an sitame la adui ahoi alongle ke pini arni an ta avepin khangjanglo donmarli atum. Te alanglitum chipulo, longle chikip isi ta nohok ta lake padarde lapen paluksonse. pipe, netum ke cherai thipji pulo. Tangte pini arni an adui ahoi along ke ne adim than thelo. Sitame ilitum kadokave ta chinilo, adui ahoi along an ke pini arni an ta avepin khangjanglo. Ilitum nihang nijang Karbi Anglong along le kekon loklo lata. Lasi lapuson keklem ke ante kemepiklo ma pini arni an labangso a BJP asorkar. Lasi ilitum munthi dun pame nangji donmarli atum, lasi munthi vek nangji labangso along abang ke. Ajat le punon pusitame alanglitum keklem kedam ke chokchepik khangchanglo labang ke. Lasi non hala Article 244A implement nangji lapen autonomous state alam aputhak apot abang ke a-issue pini arni an alanglitum pon haihe. Laso kepon haihe pen aphi alanglitum rat aphan aning kepangsamji aphan akam keklem ke kopilo ante. Lake kopilo alanglitum keklem ke lake Article 280 abangsi latum implement ji aphansi latum chesonglo. Direct lake panchayat di, panchayat raj di, ladak rong arlo nangkepalut chokji aphansi latum kam keklemlo. Lasi hala ke keme-o kali, neli ahin pen kipudamji pu abang ke lalo. Lasi non ta laso panchayat raj nangkelut ajoine elong longni abang ke ilitum along penang an ka-effect dolo. Lasi elong longni ilitum thekdam longlo je Karbi Anglong arlo ke aron isi ketok dolo, hala abang ke aron thetan ketok dolo je Sixth Schedule area along abang ke applicable kali panchayat raj ke. Laso a-rule ke ilitum along Sixth Schedule area along ke ladak abang ke lake apply un-e pu abang ke ilitum along aron do. Te kopi apotsi pini arni an elong longni sitame ilitum along panchayat jitu labangso a-rule bangso aron nangpalut choklo pini arni an, lake ilitum matha vek nang. Lasi lahai ilitum munthi parsik nangji donmarli atum, ajat le punon non ilitum along kesung thektik apor nangkelelo. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abang ke lalo, alangli sar J.I. Kathar, IAS retired officer, alangli pini arni an kopi apotsi ningje konglo. Karbi akhei ke non ke kevirlo, nangbar non ilitum non chingrum rapetlo nang puke. Lasi lahai a-step keklem kedam langdun tha kadokave sitame. Lapen APHLC regional political party ke lasi kaike sitame khei aphansi kam keklempi. Lasi kedamtang apor pen sitame non pini arni an langdam pulo tangte election aphongtin sitame haihedetlo, remdetlo. Ta remdet pusitame ladak avilu kethetan pen abang ke pini arni an a-profit kachelong ke pilo. APHLC regional political party amahang nangkepethek pen pini arni an keche kebe aso atum ilitum tribal akhei mate Karbi akhei aphan emohor nanglang sap haihe donmarli atum. Lake ilitum APHLC regional political party amahang nangkepathek pen, pen ahokpet kachesong pensi pini arni an keche kebe aso atum angtan pen kevang atum asap nangkaphere ke pini arni ansi kedolang. Lasi donmarli atum, ajat le punon pusitame ilitum election along hala kechepatedunde, election along labangso kechepahaidunvek nangji pen remdet pen le ilitum ining che-oi ning kali. Hala le lam kali. Ilitum abangke non ke khei aphan kachesong, angdeng tin pen chesongpon, hala henlo ilitum akenangsot. Lasi arpu donon avenon, dei, ilitum along arpu donon avenon, keklem kedam abangke ilitum ington nangne. Nangli arpu do tahailo, nangli arpu avedet tahailo ta, khei longri aphan kachinghon abangke ilitum dolo pulotangte thurnon ilitum along ladak klemlonang. Arpu avete kam klem un-e pu alam abang ilitum along vangvelo lake. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, longri longpat jongsi kachinghonji, khei longri longpat, ilitum jutang jubat jongsi kachinghonji pulote ilitum abang arpu alam pavepin pen ilitum iman abang dei chepabihek pen ilitum kam klemlonang. Si kadokave sitame vangpet non, kedo-an ilitum ladak tribal di Karbi Anglong nihang nijang atum do-an sitame neli labangso through social media pen choningrilo, kedo-an sitame non ilitum chingrumpet lonang, ilitum longri longpat khei cheraikom lonang, alangli IAS retired officer sir J I Kathar sir along ilitum chingrumdunpet lonang, pen ansose kengkam chejordun lonang, lapu-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.